Tha asigi charaga mapan amadi kuntarukta pangthokkadouriba inner amadi outer Manipur Parliamentary Constituency da BJP ki meerep Th Basantakumar Amadi BJP ki ally Oiriba Npf ki meerep Kachui Timothy Zimik da Manipur Democratic Alliance MD na Sougatle haina MD ki Convenor su Oiriba Shiv Sena Manipur President M Tombi ngasi laothokkhre Aikoina hauzik laiba iraipak iramdam ase kanagumba amadagi niraga laiba nate ipa ipusingna chahi lising kayadagi ngak senduna thambiramba lamne iraipak asigi saktam ngak shenba haibase aikoigi tawfadraba ithauni haina Shiv Sena Manipur President M Tombi na phungdokre Babu parada laiba Shiv Sena ki office ta pangthokhiba pawgi mifam amada wafam sing asi phongdokladuna mahakna makha taraduna hai mai hawdolдagi lamdam asida khundaduna leminaraklaba yalhau furup pundamakka tangdu leitana himinaba aikoi pami adubo Manipur bu macet thugairaga isa gi ifurup khaktagi oiba interest thabak tawraklabade maduda Manipur Democratic Alliance MD na kaidonungda yengduna leiroi Manipur macet tana thugairaga lam lawgani haina khaliba manglan adu mangfaw naroitaba manglan amane chahi fazil laklaba irang asigi warishin ama purakba haibase mipum khudingmakki apambane handak pangthokkadouriba mikhal asi chahi manga khudingi pangthokpa mikhal nei adum oinamak lamdam asida hauzik oiriba tangdu leita dabagi fipam asida maram oiraga mikhal asida harau saruk yaba haibadu makti oiraroi adubo democracy chatpa leibak amagi chatna kangon ama oibada mikhal asida miyamna isa gi apamba mihuta bot bibiduna afaba mihut khanbagi khudong chaba adu lomin hausi hainasu magna makatana phundokhe akhoi ki ipai pu singna aikoina leijeriba lamase kanagumomdagi niraga kanagumomdagi haijarga lawramba adugumba akoigi ipai punda thambiraba se lamase akoigi lamkhai se adugumba natte sahi lising manga gi history leiba nonda laren pakhang bagi matamdagi aikoigi lamdam mase India da palamba government na bibi sunataba aduga tongan ba atai atopa jaga dagi lakpa country sing na piu sunataba ipai pusing na thambiramba adugumba aikoigi lamdam se kanagumtana mullaga logge haiba khangano madu jaibi jetheng phangba yai sahi manga gi manungda amutang lakpa yamna tangna phangba adugumba election ni masida aikoi yamna pungning pelaga aikoi election yawba adugumba mayam adugi interest leiramoina khale adubo aikoina sahi manga gi amutang lakpa election sesda aikoina aikoigi mihut tu aikoina maram chana khalowgi tanja amado maduda lohugudobane